Boa tarde a todos, Deus abençoe. Ja, so einen schönen Tag und Gottes Segen. Como o pastor falou, hoje é o primeiro tema dessa série aí de 4 domingos. Wie der Pastor gesagt hat, das ist eine Serie von den nächsten Sonntagen. Aqui o justo viverá pela fé. Also der Gerechte wird durch den Glauben leben. E eu quero pegar aqui, ler o versículo que está em Romanos, capítulo 1, versículo 17. Ich möchte in den Römerbrief einen Vers lesen, Kapitel 1, Vers 17. E aqui em português diz: porque no Evangelho é revelada a justiça de Deus, uma justiça que do princípio ao fim é pela fé. Como está escrito, o justo viverá pela fé. Denn Gottes Gerechtigkeit wird darin geoffenbart, aus Glauben zu Glauben. Wie geschrieben steht, der Gerechte aber wird aus Glauben leben. Amém. Amém. Breve resumo sobre esse primeiro capítulo de Romanos. Also eine kleine Zusammenfassung von diesem Römer Kapitel 1. Você pode até ler depois na sua casa. Das kannst du sogar dann zu Hause lesen, diesen Kapitel 1. Esse capítulo é bem interessante, que Paulo ele vai nos contar Sehr interessant, was der Apostel Paulus in diesem Kapitel berichten wird. através da inspiração de Deus, Durch die Inspiration Gottes. como é viver sem Deus. Wie ist es, ohne Gott zu leben? Deus ele se revela às pessoas através dos seus atributos. Ja, Gott offenbart sich ja durch seine Eigenschaften. E no capítulo 1, Paulo está dizendo que Deus acusa a humanidade por viver sem Ele. Und im ersten Kapitel sagt Gott, er klagt, kann man so sagen, an die Menschen, die ohne Gott leben. E Deus permite isso Und Gott lässt es zu. para mostrar que é a nossa decisão. Er lässt es zu, zu zeigen, dass es unsere Entscheidung ist, so ohne Gott zu leben. Nós temos esse livre-arbítrio Wir haben ja diesen freien Wille, de seguir a Deus Gott zu folgen ou não seguir a Deus. oder Gott nicht zu folgen. Fazer a vontade de Deus Seinen Wille zu tun ou fazer a minha vontade. oder meinen Wille zu tun. Essa decisão Deus não toca. In diese Entscheidung berührt Gott in unser Leben nicht. Ele apenas nos revela os caminhos. Er offenbart uns einfach die Wege. Se nós seguirmos por Ele, o caminho vai ser assim. Und wenn wir ihm folgen, wird der Weg so aussehen. Mas se nós seguirmos sem Ele, o caminho vai ser de outra forma. Wenn wir ohne ihn gehen, dann wird der Weg anders sein. Depende da sua escolha, da nossa escolha. Abhängig sein von unserer Entscheidung. Interessante, Das ist interessant. porque a nossa vida hoje, Denn unser Leben heute, em fevereiro de 2018, heute im Februar 2018, é espelho das nossas decisões no passado. das ist ein Spiegel von unseren Entscheidungen, die wir in der Vergangenheit getroffen haben. Então, muita coisa que a gente está vivendo hoje que esteja sendo desagradável Vielleicht viele Sachen, dass wir heute leben, die unangenehm sind, são consequências de decisões que tomamos lá das atrás. sind Folgen von Entscheidungen, die wir da hinten getroffen haben. E aí a gente pede a ajuda de Deus. Und dann bitten wir um Hilfe bei Gott. Mas foi decisão nossa. Aber es war unsere Entscheidung. A gente não precisava ter passado por muita coisa. Wir hätten nicht durch viele Sachen gehen müssen. Mas na nossa teimosia e na nossa decisão, nós tomamos a decisão de passar por essas coisas. Aber weil wir auf Dickkopf sind und durch unsere Entscheidung sind wir durch Sachen gegangen, die Gott gar nicht gewollt hat. Conceito básico desse versículo. Also ein sehr grundlegender Konzept in diesem Vers. Esse versículo, In diesem Vers, ele aparece também outras 3 vezes. der kommt noch dreimal vor. Total são 4 vezes. Schon viermal kommt dieser Gedanke vor. A gente consegue ler esse versículo em Abacuque, Wir können das in Habakkuk lesen, a gente consegue ler aqui em Romanos, dann in dieser Bibelvers in Römerbrief, a gente consegue ler em Gálatas dann auch in Galater e o último em Hebreus. und dann in Hebräerbrief auch nochmal. Sempre o justo viverá pela fé. Da sagt dieser Satz, der Gerechte wird aus Glauben leben. E é interessante que 4 vezes em toda a Bíblia aparece o mesmo versículo. Also dieselbe Aussage kommt es viermal vor in der Bibel. A gente pode perceber que Deus está querendo falar algo pra gente. Und dann können wir so merken, dass Gott uns ja etwas dadurch sagen möchte. E mais do que falar algo, Ele está querendo chamar a nossa atenção. Und mehr als er uns etwas sagen möchte, er möchte unsere Aufmerksamkeit erregen. Que o justo viverá pela fé. Der Gerechte wird aus Glauben leben. Amém? Amen. A pessoa justa, ela não viverá na dependência das suas próprias obras. Der Gerechte, der
wird nicht abhängig von seinen eigenen Werken leben. Eu posso, então eu vou fazer porque eu consigo me justificar. Ach, ich werde dann machen, ich werde leisten, dadurch werde ich mich selbst gerecht machen. Mas o justo que vive pela fé, Aber der Gerechte, der durch den Glauben lebt, ele vive em total confiança em Deus, em total confiança. lebt total abhängig im Vertrauen zu Gott. Agora uma pergunta: Jetzt eine Frage. por que é tão difícil para a humanidade entender isso ou aceitar isso? Warum ist es so schwierig, dass die Menschheit das nicht begreift oder dass sie verstehen möchte? Porque os humanos, nós temos a tendência de ser justos pela nossa força, pelos nossos Weil méritos. wir Menschen, wir sind so gewohnt, so irgendwie gerecht dazustehen durch unsere eigene Leistung. E isso estou falando com a parte espiritual. Und da spreche ich jetzt auf diese geistliche Seite jetzt. Eu sou muito abençoado por Deus, Ach, ich bin ja so gesegnet von Gott. porque eu me esforço muito. Ich bemühe mich ja sehr. Eu me esforço muito a seguir a Deus. Ich bemühe mich ja sehr, Gott zu folgen. Então é por isso que Deus me abençoa. Deswegen segnet mich Gott. Isso é um falso pensamento. Das ist ein verkehrter Gedanke. Nós só servimos a Deus Wir können nur Gott dienen, porque Ele nos capacita a seguir a Ele wenn er uns befähigt, ihm zu folgen. através da sua graça. Durch seine Gnade. Não é no meu mérito, Das ist nicht durch meine Leistung. não é no meu esforço. Das ist nicht durch mein Bemühen. Ele que nos capacita. Er befähigt uns. Ele é que nos dá a força Er gibt uns die Kraft, necessária para nós seguirmos a Jesus. die nötige Kraft, um ihm zu folgen. Outra é aceitar a justiça de Cristo, Und das andere ist, die Gerechtigkeit Christus anzunehmen. quer dizer que eu tenho que negar o meu eu. Das bedeutet, ich muss mein Ich verleugnen. E isso a maioria das pessoas não querem, não desejam. Und das wollen die meisten Menschen nicht. Porque eu posso até fazer muitas coisas, mas negar a mim mesmo aí é difícil. Ich kann vielleicht sogar viele Sachen machen, aber mich selbst zu verleugnen, nee. E a gente não precisa ir muito longe. Entre nós cristãos, nós vemos muitas pessoas que ainda têm a dificuldade de negar a si mesmo. Und da braucht man nicht so weit gucken. Auch unter uns kann man sehen, wo Menschen Schwierigkeit haben, sein Leben sich so zu verleugnen. E eu vou mais além. Und die gehen noch weiter da. Todos, sem exceção, têm essa dificuldade. Alle, ohne Ausnahme, haben diese Schwierigkeit. Isso é um processo na nossa vida. Das ist ja so auch eine Entwicklung in unserem Leben. Quando entra na área que temos que negar a nós mesmos, a coisa dificulta. Wenn wir in diesen Bereich hineinkommen, wo wir Nein für unser Ich sagen müssen, dann wird es schwierig. Porque a gente nasceu no mundo do orgulho. Weil wir sind in diese Welt des Stolzes aufgewachsen. Nós nascemos e somos educados no mundo que eu posso, eu quero, eu vou me esforçar, eu vou Wir sind in conseguir. dieser Welt aufgewachsen, wo gesagt wird, ich schaffe das, ich mache das, das tue ich. Então por isso que é difícil da humanidade aceitar essa condição da justiça, não ser minha, mas a justiça de Deus em mim. Und deswegen ist es schwierig, dass die Menschheit das ja nicht annehmen kann, die Gerechtigkeit Gottes über unser Leben, sondern seine selbe Gerechtigkeit. E o terceiro ponto, que é mais fácil, Und der dritte Punkt ist ja noch leichter, é mais fácil confiar nas minhas obras do que as obras de Cristo. dass ich mehr vertraue an meine Werke, was ich tue, als die Werke Christus. Entendo o que eu estou querendo dizer, eu estou falando no âmbito espiritual. Ich spreche so in diesem geistlichen Bereich. Eu estou falando na pessoa que não tem Cristo no seu coração, Ich spreche über eine Person, die nicht Christus in seinem Leben hat. ela não participa da comunhão dos cristãos, Die ist nicht in diese Gemeinschaft der Christen eingebunden. eu quando não era cristão, quando eu era bem do mundo, Und als ich nicht Christ war und ich in der Welt lebte, eu não tinha essa concepção espiritual do que é ser em Cristo. und ich hatte jetzt nicht diese Vorstellung, was bedeutet, in Christus zu sein. Eu até tinha alguns amigos cristãos, Ich hatte sogar einige christliche Freunde. mas eu não tinha o menor interesse de frequentar os lugares que eles frequentavam. Ich hatte kein Interesse, denen zu folgen, da wo sie hingingen, da mitzugehen im Gottesdienst und so weiter. Eu até fui convidado várias vezes a ir no culto, mas nunca. Ich wurde auch oftmals eingeladen, zum Gottesdienst zu kommen, aber da bin ich nie hingegangen. Por quê? Porque eu era cego. Weil ich blind war. Porque quem está no mundo tem essa cegueira espiritual. Wer in der Welt ist, der hat diese geistliche Blindheit. Não consegue entender as verdades da palavra de Deus. Er kann nicht die Wahrheiten des Wortes Gottes verstehen. Mas somente em Jesus Cristo Aber nur in Jesus Christus nós somos libertos dessa cegueira espiritual. sind wir dann frei von dieser geistlichen
Blindheit. e conseguimos enxergar a verdade. Und dann können wir die Wahrheit sehen. Amém? Aconteceu isso com você também? Ist es auch bei euch so passiert? É assim, estávamos cegos e agora a gente consegue enxergar coisas tão reais. Dass wir blind waren und jetzt können wir so diese Sachen sehen, die so real sind. Jesus é maravilhoso. Jesus ist so wunderbar. E essa justiça pela fé Und diese Gerechtigkeit aus Glauben, é um tipo de justiça especial. das ist so eine sehr spezielle Gerechtigkeit. Nós não vemos esse tipo de justiça em nenhum outro lugar. Wir können diese Art von Gerechtigkeit nirgendwo anders sehen. Todo lugar que a gente passa, a gente vai ver uma justiça própria. Überall, wo wir sowas sehen, das ist so eine Selbstgerechtigkeit. Eu faço, então eu mereço. Ich mache und deswegen verdiene ich. Se eu não faço, eu não mereço. Wenn ich nicht tue, dann verdiene ich es nicht. Um exemplo na Bíblia está em Romanos capítulo 4. Und ein Beispiel ist in Römer Kapitel 4. E Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, ele diz assim: Der Paulus, der inspiriert war durch den Heiligen Geist, sagt Folgendes. homem que trabalha, Ein Mensch, der arbeitet, o seu salário que ele recebe also sein Lohn, den er bekommt, não é um favor, das ist nicht so eine Gunst. porque ele trabalhou. Das ist, weil er gearbeitet hat. Então ele tem que receber o seu salário. Deswegen muss er ja seinen Lohn bekommen. Mas aquele que não trabalha, Aber der nicht arbeitet mas mesmo assim recebe, und der trotzdem bekommt, isso é a graça. das ist Gnade. Amém? Amen. Isso é a justiça de Deus imputada em Das nós. ist die Gerechtigkeit Gottes in uns getan. Não é porque eu trabalhei, Das ist nicht, weil ich gearbeitet habe. não é porque eu fiz alguma coisa. Das ist nicht, weil ich etwas getan habe. Eu não fui crucificado, Ich wurde ja nicht gekreuzigt. eu não fui queimado, Ich wurde ja nicht verbrannt. e mesmo assim, Und trotzdem, através do sacrifício de Cristo, durch das Opfer Christi, Ele me faz justo. macht mich gerecht. Amém. Amen. Agora a pessoa, mas eu tenho a fé em crer em Cristo. Aber dann sagt er, ja, aber ich habe doch Glauben, an Christus zu glauben. Sim, você está certo. Ja, dann ist es gut. Mas nem a fé que nós temos procede de nós Aber mesmos. nicht mal dieser Glaube ist aus uns selbst heraus. A fé é um dom de Deus Dieser Glaube ist eine Gabe Gottes. que nós temos dentro de nós. Todos temos uma medida de fé, todos. Jeder von uns hat ein Maß an Glauben, uns alle. Todos nós somos capacitados a ter fé em Cristo. Alle sind wir befähigt, glauben zu können an Christus. Mas alguns não utilizam essa fé. Aber einige nehmen diesen Glauben nicht in Anspruch. Preferem guardar essa fé no bolso Die wollen diesen Glauben eher in der Hosentasche bewahren. e andar na vida como Ele quer. Und dann das Leben gehen, wie er es möchte. Mas quando eu consigo pegar essa fé que já está em mim, Aber wenn ich diesen Glauben nehmen kann, diesen Maß, den ich bekommen habe, em ter fé em Jesus Cristo, dass ich Glaube an Jesu Christi habe, Ele transforma a minha vida er verändert mein Leben e Ele me declara justo. und er ruft aus über mein Leben, du bist gerecht. Aleluia. Nós vamos falar mais sobre isso. Darüber werden wir auch ein bisschen mehr sprechen. Aleluia. A justiça da fé, ela está firmada na fidelidade de Deus. Also dieser Glaube aus Gerechtigkeit, aus Glauben, das ist nur dadurch, dass Gott treu ist zu seinem Wort. Nós já nascemos infiéis, Wir werden schon, wollen wir sagen, untreu geboren, porque nós já nascemos debaixo da aliança adâmica. weil wir unter diesem Bund von dem Adam-Mensch geboren werden. Mas Deus sempre é fiel. Aber Gott ist immer treu. Então nossa confiança está na fidelidade de Deus. Also unser Vertrauen ist in der Treue Gottes, die er zu uns hat. E quando essa fidelidade de Deus encontra a nossa fé, Und wenn diese Treue Gottes unseren Glauben vorfindet, milagre acontece. so geschieht ein Wunder. Amém? Amen. Porque a nossa salvação é milagre. Denn unsere Errettung, das ist ein Wunder. Vocês entenderam? Habt ihr verstanden? A nossa salvação é milagre. Unsere Errettung ist ein Wunder. Você está dentro dessa igreja hoje, no culto aqui, é milagre. Dass du heute in diesem Gottesdienst bist und hier in der Gemeinde, das ist ein Wunder. Porque o mundo te preparou uma outra história, mundo. Weil die Welt, die hat eine andere Geschichte für dich vorbereitet. Mas só que a fidelidade de Deus, a fidelidade dos planos de Deus, Aber die Treue Gottes und die Pläne Gottes através de Jesus Cristo, durch Jesus Christus te alcançou. hat dich erreicht.
E através desse milagre na sua vida, Durch dieses Wunder in deinem Leben você foi batizado, wurdest du getauft, você nasceu de novo em Cristo bist du wieder neugeboren, bist neugeboren. e você vive uma nova história com Cristo. Du lebst eine neue Geschichte mit Christus. Mas ainda vivemos nesse mundo, Aber wir leben noch in dieser Welt. mas somos diferentes, Aber wir sind anders, porque Ele nos resgatou. weil hat uns errettet. Aleluia! Somos um milagre. Wir sind ein Wunder. Então, aí é manifestada a justiça de Deus em nós. Und so wird die Gerechtigkeit Gottes offenbart in unser Leben. Cristo vive no coração daquele que crê. Christus lebt in den Leben von denen, der glaubt. Essa pessoa tem a dádiva da justiça de Cristo. Dieser Mensch, der hat diese Gabe von dieser Gerechtigkeit Christus in seinem E a consequência disso, Und die Folge davon ist, a pessoa possui o poder para realizar as obras agradáveis a Deus. der Mensch, der hat die Macht, die Werke Gottes zu tun. Eu queria ler rapidamente Romanos 5:17. Ich möchte in Römer 5,17 lesen. Eu só vou ler a parte B, Ich lese den zweiten Teil. que diz assim: muito mais aqueles que recebem de Deus a imensa provisão da graça e a dádiva da justiça reinarão em vida por meio de um único homem, Jesus Cristo. Denn wenn durch die Übertretung des einen der Tote durch einen der Herrschaft, so werden vielmehr die, welche die Überschwänglichkeit der Gnade und der Gabe der Gerechtigkeit empfangen, im Leben herrschen durch den einen Jesus Christus. Aleluia! Aleluia. Foi esta compreensão de justiça Das ist dieses Verständnis von Gerechtigkeit, que iluminou Martinho Lutero das hat dann so Licht hineingebracht bei Martin Luther e mudou a vida dele, und hat sein Leben verändert, porque ele vivia num outro tipo de sistema. weil lebt in einer anderen Art von System. A teologia de Paulo nos garante que o homem é justificado pela fé. Also die Theologie von Paulus sagt, dass der Mensch ist gerechtfertigt durch den Glauben. É o único que possui vida, Das ist das Einzige, was Leben beinhaltet. porque essa vida vem unicamente de Jesus Cristo Dieses Leben kommt einzigartig von Jesus e você recebe através da fé. und du empfängst es durch den Glauben. Nós não recebemos a nova vida em Cristo através dos nossos pensamentos. Also wir bekommen nicht ein neues Leben in Jesus Christus durch unsere Gedanken. Nós não recebemos a nova vida em Jesus Cristo porque somos fortes, Wir bekommen nicht ein neues Leben in Jesus Christus, weil wir stark sind. ou porque eu sou alemão ou porque eu sou brasileiro. Weil ich Deutsch bin oder Brasilianer bin. Não interessa isso. Das ist alles egal. Nós recebemos essa justiça e a vida em Cristo Sondern wir bekommen die Gerechtigkeit, unser Leben, através da fé. durch den Glauben. Amém. Aleluia. Mas vamos agora estreitar. Somente no versículo o justo viverá pela fé. Man einfach diese Aussage nochmal nehmen. Der Gerechte lebt durch den Glauben. É preciso entender duas partes desse versículo. Wir können da zwei Teile von dieser Aussage, von diesem Vers sehen. Você sabe o que significa, o que é ser um justo? Weißt du, was das bedeutet, gerecht zu sein? E a segunda parte, Das zweite Teil ist, o que é a fé? was ist der Glaube? Então vamos ver ser justo. Also lass uns mal sehen, was bedeutet gerecht zu sein. Porque, voltando aqui a Romanos 1,17, porque no Evangelho é revelada a justiça de Deus, uma justiça que do princípio ao fim é pela fé. Also wie wir gerade gelesen haben in 1,17, denn Gottes Gerechtigkeit wird darin geoffenbart, aus Glauben zu glauben, wie geschrieben steht, der Gerechte aber wird aus Glauben leben. Aleluia! Aceitar Jesus como o único Salvador Jesus anzunehmen als sein einziger Erretter é ser justificado pela sua palavra. bedeutet, gerechtfertigt zu werden durch sein Wort. Aqui palavra a gente pode entender evangelho, Also dieses Wort bedeutet das Evangelium. ou seja, Oder, ser perdoado de todo e qualquer pecado, dass wir Vergebung bekommen von allen unseren Sünden. livre de toda culpa, Frei von jeglicher Schuld, nos tornando limpos. dass wir rein werden. Isso é a mensagem do evangelho. Das ist die Botschaft des Evangeliums. Essa mensagem a gente não encontra no Antigo Testamento. Diese Botschaft finden wir nicht in den Alten Testament. Apesar que o Antigo Testamento é a base, Obwohl das Alte Testament eine
Basis ist. Mas hoje nós vivemos em outra dispensação. Aber heute leben wir in einem anderen Zeitalter. Nós vivemos na dispensação da graça. Wir leben in dem Zeitalter der Gnade. E através da graça do Evangelho em nossas vidas, Und durch die Gnade, durch das Evangelium in unser Leben, nós somos perdoados. sind wir vergeben worden. O nosso passado é totalmente apagado. Unsere Vergangenheit wird total erlöscht. Ah, então agora eu posso viver a vida como eu quero? Ach, dann kann ich jetzt leben, wie ich möchte. Se você pensa assim, você não está convertido. Und wenn du so denkst, dann bist du noch nicht bekehrt. Porque a partir que eu tenho Cristo no meu coração, In dem Moment, wo ich Christus in mein Leben habe, se eu tentar viver a vida que eu vivia antes, ich versuchen werde zu leben, wie ich vorher gelebt habe, isso vai causar um incômodo no meu coração, das wird in meinem Herz so ein Durcheinander bringen. vai me trazer ansiedade, vai me trazer medo, vai me trazer dúvida. Da bringt mir Zweifel, da bringt mir Angst in den Herzen. Porque aquele passado Denn diese Vergangenheit não faz mais parte da minha vida. ist nicht mehr Teil meines Lebens. O teu passado Deine Vergangenheit não faz mais parte da tua vida. ist nicht mehr Teil deines Lebens. Porque tudo se fez novo em Jesus Cristo. Siehe, alles ist Neues geworden in Jesus Christus. Ah, mas às vezes eu ainda me lembro do passado. Natürlich erinnere ich mich noch an den vergangenen Sachen. Que bom, você acabou a memória. Wie gut, da hast du einen guten Gedächtnis. Porque a gente vai lembrar do passado. Wir werden ja immer wieder Erinnerungen haben von unseren Vergangenheit. Mas não vamos viver no passado. Aber wir werden nicht mehr in der Vergangenheit leben. Porque essa maldição do nosso passado Denn diese Verfluchung von unserer Vergangenheit foi quebrada na cruz wurde am Kreuz gebrochen. e virou realidade na sua vida Die wurde jetzt Realität in dein Leben geworden. quando você levantou a sua mão e aceitou Jesus na sua vida. Deine Hand gehoben hast und gesagt, ich nehme Jesus an in mein Leben. Aleluia! Eu queria ler João 1,12. Ich möchte Johannes 1,12 lesen. E ele deu o poder de nos tornar, isso quer dizer, o direito de ser filhos de Deus. So viele ihn aber aufnahmen, denen gab das Recht, Kinder Gottes zu werden. Foi de quem esse poder? Von wem kann diese Kraft? Você pode me responder? Foi de quem esse poder? Von wem kam diese Kraft? De Jesus Cristo. Von Jesus. Outro versículo está em 2 Coríntios 5:21. Und in andere Bibelvers, 2. Korinther 5,21. Aquele que não conheceu o pecado, ele o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Denn der Sünde nicht kannte, hat für uns zur Sünde gemacht, auf dass wir Gottes Gerechtigkeit würden in ihm. Aleluia. Quando aceitamos, quando Cristo entra na sua vida, Also wenn wir Christus annehmen und er in unser Leben hineinkommt, nós somos justificados. dann sind wir gerechtfertigt. Isso quer dizer, Das bedeutet, o nosso pecado, unsere Sünde, aquilo que era contra nós, das was gegen uns war, ele pagou na cruz, hat am Kreuz bezahlt. nos libertou do pecado Hat uns von der Sünde befreit e levou sobre ele toda a culpa que estava em nós. und hat alle Schuld genommen, die auf uns lag. Isso não depende de Und nós. das hängt nicht von uns ab. Foi ele que pagou o preço. Hat ja den Preis bezahlt. Foi ele que se sacrificou Hat sich geopfert em nosso lugar. an unsere Stelle. Mas isso só se torna possível Das kann nur möglich werden, quando eu creio wenn ich glaube. e eu declaro: Und ich rufe aus, Jesus Cristo é o meu Senhor. Jesus Christus ist mein Herr. Perdoa todas as minhas ofensas e as minhas iniquidades. Vergib alle meine Sünden und alle meine Unglauben. Amém. E ele nos torna justo. Und macht uns gerecht. Então, o resumo do que é ser justo. Also das ist diese Zusammenfassung, was bedeutet, gerecht zu sein. Justo é igual a justificado. Gerecht bedeutet eben gerechtfertigt zu sein. É igual a declarado sem culpa. Das bedeutet, wurde befunden ohne Schuld. Inocente. Also schuldlos. Salvo. Gerettet. Aleluia.
Isso é ser justo. Das bedeutet, gerecht zu sein. É andar numa justiça que não fui eu que fiz, In eine Gerechtigkeit zu gehen, die ich nicht selbst bewirkt habe. mas Deus me declara, Ele te declara sobre a sua vida que você é justo. Aber Gott, ruft aus über dein Leben, dass du gerecht bist. Você é inocente. Du bist schuldlos. É declarado sem culpa. Du bist ohne Schuld ausgerufen worden. E é por isso que nós temos a vida e a vida eterna. Deswegen haben wir das Leben und das ewige Leben. Amém? Amen. Nós vimos agora o primeiro ponto. Wir haben diesen ersten Teil für diesen Vers gesehen. O que é ser justo? Was bedeutet, gerechtfertigt zu sein? Agora vamos para o segundo ponto. Also bei diesem die zweite Hälfte sehen. O que é fé? Was ist Glaube? Tem muita gente que fala sobre fé. Es gibt viele Leute, die sprechen ja über Glaube. Ah, a fé é uma força poderosa. Ja, Glaube ist eine machtvolle Kraft. Ah, a fé está na minha mente. Oh, Glaube ist in meinen Sinnen. Ah, a fé está no meu corpo. Glaube ist in meinen Nein. A fé está na faculdade que eu fiz. Der Glaube ist in der Uni, die ich durchgemacht habe. Ou para alguns, a fé está no meu pai que tem muito dinheiro. Oder der Glaube ist für einige in meinem Vater, der viel Geld hat. É verdade? Das ist wahr. Mas vamos ler o conceito bíblico de fé, Das ist ein anderer Glaube, aber lass uns mal den biblischen Glauben que sehen. está em Hebreus capítulo 11, versículo 1. Da sagt in Hebräer 11, 1. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam, é a prova das coisas que se não veem. Der Glaube aber ist eine Verwirklichung dessen, was man hofft, eine Überzeugung von Dingen, die man nicht sieht. Eu queria ler rapidamente uma outra tradução aqui, uma outra versão, Ich möchte hier eine andere Version lesen. que é uma tradução americana que fala a tradução da Bíblia amplificada. Das ist eine Übersetzung von der amerikanischen Bibel. Ora, a fé é a segurança das coisas que esperamos, Also der Glaube ist die Sicherheit von den Sachen, die wir hoffen. sendo a prova das coisas que não vemos. Also von einer Sache, ein Beweis von den Sachen, die wir nicht sehen. E a convicção da realidade dessas coisas. Dass wir voll überzeugt sind, dass diese Sachen real sind. Aí ele fecha aqui. Und dann macht hier so zu, diese Übersetzung. A fé percebe como fato real o que não é revelado pelos sentidos. Also der Glaube, das ist eine Wirklichkeit, die erfasst wird, was nicht durch unsere Sinne begreifbar ist. Aleluia! A fé não depende do que eu esteja sentindo. Also der Glaube hängt nicht davon ab, was ich gerade fühle. Você não precisa sentir a presença de Deus aqui agora Du musst jetzt nicht die Gegenwart Gottes spüren, jetzt, para saber que Ele está aqui. damit du wissen kannst, dass hier ist. Eu sei que Jesus está aqui. Weiß, dass hier ist. Mas como que você sabe? Wie weißt du das denn? Eu não estou sentindo nada, mas eu sei que Ele está aqui. Ich spüre gar nichts, aber ich weiß, dass hier ist. Porque a minha fé não está no que eu sinto Weil mein Glaube ist nicht verankert in dem, was ich fühle, e nem no que eu vejo. nicht an das, was ich sehe. A minha fé está baseada no que a Bíblia diz. Mein Glaube ist da fundiert in dem, was die Bibel sagt. E o que a Bíblia diz? Was sagt die Bibel? Onde dois ou mais estiverem em meu nome, Zwei oder mehr in meinem Namen versammelt sind, eu, Jesus, estarei no meio de vocês. Jesus werde unter ihnen sein. Eu posso dizer, somos mais de dois aqui. Ich kann ja sagen, wir sind da mehr als zwei hier. Então, independe do que você esteja sentindo ou não sentindo, Egal jetzt, was du spürst und nicht spürst, se você quer ou não quer, ob du willst oder nicht, Jesus está aqui. Jesus ist hier. E quando Jesus está, algo sempre acontece. Wenn Jesus vor Ort ist, da passiert immer was. Amém? Amen. Jesus está aqui, está realizando libertação. Und Jesus ist hier und bewirkt Befreiung. Está havendo transformação na nossa vida. Dass da Veränderung geschieht in unser Leben. Você está sentado, Du sitzt, não está sentindo nada. du spürst gar nichts, Mas no âmbito espiritual, aber hier in der unsichtbaren Welt, algemas malignas estão sendo quebradas. dass da böse
bösartige Ketten zerbrochen werden. Está havendo cura interior. Dass da innere Heilung geschieht. Porque a palavra de Deus, ela nos garante essa cura. Weil das Wort Gottes garantiert uns diese Heilung. Porque essa palavra é inspirada pelo Espírito Santo. Weil dieses Wort ist eingehaucht, inspiriert durch den Heiligen Geist. Ela não entra somente na nossa mente, Die kommt nicht nur in unsere Sinne rein, mas vai no nosso espírito. es geht in unseren Geist rein. E no nosso espírito coisas grandes são realizadas. In unserem Geist, da werden großartige Dinge verwirklicht. Aleluia! Não tem outra forma de acreditar em Deus se não for através da fé. Es gibt keine andere Art, an Gott zu glauben, als durch den Glauben. Só agradamos a Deus através da fé. Wir können Gott nur angenehm sein durch den Glauben. Isso está escrito em Hebreus 11:6, que a gente vai ler agora. Das steht in Hebräer 11, Vers 6. Ora, sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Also in Hebräer 11, Vers 6. 6. Ohne Glauben aber ist es unmöglich, ihm wohl zu gefallen. Denn wer Gott naht, muss glauben, dass er ist und denen, die ihn suchen, ein Belohner ist. Esse capítulo de Hebreus, ele fala dos heróis da fé. Und in diesem Kapitel 11 in Hebräer, da spricht er von diesen Helden des Glaubens. Homens e mulheres que se entregaram para viver para Deus. Männer und Frauen, die sich hingegeben, für Gott zu leben. Quando eu falei se entregar, nós também nos entregamos para viver para Deus. Ja, so wie wir uns auch hingegeben haben. Mas eu quero dizer, eles morreram para servir a Deus. Aber was ich sagen wollte, die sind auch gestorben, Gott zu dienen. Eles estavam dispostos a sofrer para acreditar, para servir ao Deus vivo. Die waren auch bereit zu sterben, den lebendigen Gott zu dienen. Essas pessoas foram jogadas aos leões, Diese Menschen wurden vor den Löwen geworfen, foram atirados em fornalhas, wurden in Feueröfen geworfen, vendidos como escravos, wurden als Sklaven verkauft, cerrados ao meio, wurden in der Mitte durchsägt, torturados, wurden gefoltert, queimados vivos, wurden lebendig verbrannt, porque eles criam num Deus vivo. weil sie an den lebendigen Gott glaubten. Então tudo aquilo que eles passaram não era nada, Alles das, was sie durchgegangen sind, das war nichts. porque a minha realidade não está aqui, minha realidade é no céu. Weil meine Realität ist nicht hier in der Welt, sondern es ist in den Himmel. Aleluia! Temos que mudar a nossa percepção. Wir müssen unsere Wahrnehmung verändern. A gente fica muito concentrado nas coisas do mundo Wir sind manchmal so konzentriert in den Sachen der Welt, die wir sehen, e esquece que a nossa realidade não é aqui, aqui é só uma passagem. dass wir vergessen, dass unsere Realität nicht hier ist. Hier ist ein Durchgang. E essas pessoas entenderam isso através da fé. Und diese Menschen, die haben das verstanden durch den Glauben. Imagina ser jogado aos leões, como foi feito em Roma. Stell dir mal vor, wie in Rom damals, dass man vor den Löwen geworfen worden sind. Imagina ser queimado vivo. Stell dir mal vor, dass du lebendig verbrannt wirst. Nero fazia isso com os cristãos. Nero hat das ja gemacht mit den Christen. Na entrada do seu palácio, quando ele fazia as festas, as orgias, Da in Eingang zu seinem Palast hat er seine Feiern gemacht. ele botava a entrada para iluminar cristãos sendo queimados vivos. Damit es beleuchtet wird, der Weg, hat er ja Christen verbrannt lebendig und das hat den Weg geleuchtet. E eles eram queimados vivos, mas louvando a Deus. Ja, die wurden lebendig verbrannt, aber die haben Gott gelobt und gepriesen währenddessen. E ninguém entendia isso. Keiner hat das verstanden. Como ele está sendo queimado vivo Der wird jetzt lebendig verbrannt e está adorando a Deus. und der betet Gott an. Porque para eles pouco interessava a vida aqui na terra. Weil wenig war für die Sachen dieser Welt. É o que importa é a eternidade com Deus. Also was wichtig war, das ist die Ewigkeit mit Gott. E eu creio que esse capítulo de Hebreus ele é bem motivador. Und dieser Kapitel von Hebräer, der richtet uns immer wieder gut auf. Porque esses heróis da fé em nenhum momento eles duvidaram. Weil diese Glauben die Helden des Glaubens, sie haben nirgendwo gezweifelt. Eles não duvidaram da existência de um Deus poderoso e soberano. Die haben nicht gezweifelt, dass es ein mächtiger Gott gibt und dass er souverän ist. Viver pela fé é estar disposto a aceitar a ação de Deus em nossas vidas. Also durch den Glauben zu leben, es ist dann bereit zu sein, den Weg
Leben Gottes oder wie möchte, wie wir leben, das anzunehmen. Eu gostaria de fazer um parênteses no final dessa frase. Und ich möchte da was ergänzen in diesem Satz. Mesmo que a gente não entenda. Auch wenn wir es nicht verstehen. Amém? Aleluia. Tem coisas que acontecem na nossa vida Es gibt Sachen, die geschehen in unser Leben. que é vontade de Deus, Es ist der Wille Gottes. mas que nós não entendemos o porquê. Wir verstehen es nicht, warum. Às vezes a gente não entende por que uma porta se fechou. Manchmal verstehen wir gar nicht, warum da gerade so eine Tür zugegangen ist. Às vezes a gente não entende por que alguma confusão foi permitida. Wir können nicht verstehen, warum da irgendwie jetzt so ein Problem da zugelassen worden ist. Deus permite certas coisas na nossa vida Gott erlaubt manche Sachen in unser Leben, que não vão ser do nosso agrado, werden nicht so sein, so angenehm sein, wie wir es wollen. mas que por detrás dessas coisas Aber dass hinter diese Sachen uma grande verdade vai ser revelada. eine große Wahrheit geoffenbart werden. Então, mesmo que a gente não entenda, Auch wenn wir es nicht verstehen, nós temos que viver segundo a fé wir müssen nach dem Glauben leben. e aceitar a manifestação e o querer de Deus na nossa vida. Dass wir den Willen Gottes und auch sein Weg in unser Leben akzeptieren. E quando nós vivemos segundo a palavra dele, Wenn wir leben nach seinem Wort, nós vamos alcançar os planos de Deus para a nossa vida. werden wir auch die Pläne Gottes erreichen, die er für unser Leben hat. Não os nossos planos, Nicht unsere Pläne, mas os planos de Deus. sondern die Pläne Gottes. Mas como que eu vou saber qual é o meu plano e qual é o plano de Deus? Ja, wie soll ich das jetzt wissen, was mein Plan ist und der Plan Gottes? Tudo que eu oro, tudo que eu peço a Deus que está condizente com a palavra é plano de Deus. Alles, was ich bitte, Gott bitte, was übereinstimmt mit dem Wort Gottes, das ist der Wille Gottes. Amém? Somos vitoriosos em Cristo. Wir sind mehr als Überwinder in Christus. Aleluia. É a palavra que nos dá essa promessa. Das ist das Wort, das uns diese Verheißung schenkt. Um versículo que queima sempre meu coração. Und ein Wort, was immer sehr lebendig ist in meinem Herzen, Está em Romanos que diz assim: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. das ist wie in Römer steht, dass alle Dinge zum Besten dienen denen, die Gott lieben. Aleluia. Ele não fala que algumas coisas. Er sagt nicht, dass einige Sachen zum Besten dienen. Às vezes sim, às vezes não. Manchmal ja und manchmal nicht. Todas as coisas cooperam. Alle Sachen tragen dazu bei. Aleluia. Aleluia. Eu queria compartilhar um versículo em João 3,16. Also in Johannes 3,16 sagt Folgendes: Que quando eu entendo esse versículo, Wenn ich diesen Vers verstehe, eu entendo a minha identidade dann verstehe ich meine Identität. e eu entendo a vontade de Deus para minha vida. Ich verstehe auch den Wille Gottes über mein Leben. Alguns teólogos dizem Einige Theologen sagen, que se fosse possível wenn es möglich wäre, resumir toda a Bíblia num versículo só, wenn man die ganze Bibel in einen Vers zusammenfassen könnte. é claro, não é possível, mas se fosse possível, Ist nicht möglich, aber wenn es möglich wäre, esse seria o versículo dann wäre es dieser der Vers. que encontra João 3,16. Er sagt in Johannes 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Also hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, auf dass jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern ewiges Leben habe. Quando conseguimos entender o real significado desse versículo, Wir diesen Bedeutung von diesem Bibelvers verstehen, ergreifen können, a gente começa a viver pela fé. dann werden wir anfangen, durch den Glauben zu leben. Viver pela fé Und Leben aus dem Glauben, é servir a Deus e depender totalmente dele. das ist Gott dienen und von ihm voll abhängig zu sein. Agora aquela pergunta, Und jetzt diese Frage, é fácil? ist es leicht?
Não é fácil. Es ist nicht leicht. Mas a Bíblia não prometeu que seria fácil. Aber die Bibel hat da nirgendwo verheißen, dass es leicht wird. Uma vez eu li ou escutei algo bem interessante sobre fé. Einmal habe ich etwas gelesen und gehört, etwas sehr Schönes über Glaube. A fé não torna as coisas mais fáceis. Der Glaube, es trägt nicht dazu bei, dass alle Sachen leichter werden, dass es leichter wird. Mas a fé torna tudo possível. Aber der Glaube macht es alles möglich werden. Amém. E é nessa confiança que nós servimos a Deus. Das ist in diesem Vertrauen, dass wir Gott dienen. Aleluia. Então o que isso significa? Was bedeutet das? Que estamos em Cristo e Cristo está em nós. Wir in Christus sind und Christus ist in uns. Gálatas capítulo 2, versículo 20. Und wie in Galatas 2,20 steht. Já estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim, e a vida que agora vivo na carne, vivo na fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. Ich bin mit Christus gekreuzigt und nicht mehr lebe ich, sondern Christus lebt in mir. Was ich aber jetzt lebe im Fleische, lebe ich durch Glauben. Durch den an den Gottes Sohn, der mich geliebt und sich selbst für mich hingegeben hat. Aleluia. Nas nossas vidas aqui, enquanto estamos aqui nesse mundo, Hier in unser Leben, solange wir noch in dieser Welt leben, sim, passamos por muitas dificuldades e provações. ja, wir gehen durch sehr viele Schwierigkeiten, sehr viele Prüfungen. Mas a gente tem que estar atento à ação de Deus na nossa vida. Aber wir müssen immer wieder achtsam sein, den Wirken Gottes in unser Leben. Perceber que mesmo durante esse período de tribulação, Ele me sustenta. Auch in dieser Zeit, wo wir Trübsal haben in unser Leben, da trägt er uns durch. Não importa o que você esteja passando agora. Ist jetzt erstmal egal, was du gerade durchgehst. Eu não conheço a sua história. Ich kenne deine Geschichte nicht. Eu não sei como que você entrou naquela porta hoje. Ich weiß nicht, wie du heute durch die Tür gekommen bist. Mas Deus, Ele te sustenta. Aber Gott, er trägt dich. E Ele sabe o que está acontecendo com você. Er weiß, was gerade in dir passiert. Nada passa desapercebido aos olhos de Deus. Bei Gott geht nichts durch, was bei dir gerade passiert. Você pode até achar que está chorando sozinha e ninguém vê que você está chorando. Du meinst vielleicht, dass du sogar da ganz alleine durch ein Problem gehst und weißt. Eu quero dizer que você não está sozinho. Ich möchte sagen, dass du nicht alleine bist. Que ao mesmo tempo que você chora, Also an demselben Moment, wo du weinst, o nosso Senhor enxuga a lágrima. also unser Herr, der wäscht unsere Tränen ab. E tem um versículo também que a gente pode tomar no nosso coração. Und das ist ein Bibelvers, was wir in unser Herzen nehmen können. Que a tristeza ela pode durar uma noite, Dass die Traurigkeit eine Nacht andauern kann, mas a alegria vem ao amanhecer. aber die Freude, die kommt am Morgen. Aleluia! Halleluja. Não podemos nunca recuar. Wir dürfen nie zurückgehen. Eu quero ler em Hebreus 10, 38. Ich möchte in Hebräer 10,38 lesen. Mas o meu justo viverá pela fé, e se retroceder, não me agradarei dele. Der Gerechte aber wird aus Glauben leben, und wenn jemand sich zurückzieht, so wird meine Seele kein Wohlgefallen an ihm haben. Deus nos deu uma fé para nós não recuarmos, para sempre seguir em frente. Also Gott hat uns einen Glauben gegeben, nach vorne zu gehen, nicht zurückzugehen. Devemos estar firmes e alicerçados na palavra de Wir Deus müssen da fest verankert sein in dem Wort Gottes e nunca olhar para trás, und nie nach hinten schauen, sempre para frente. immer nach vorne. Não devemos recuar, mas devemos, através da fé, enxergar a Wir Deus, sollen nicht zurückziehen, sondern durch den Glauben immer wieder Gott sehen, vencer todos os obstáculos, dass wir alle Hindernisse überstehen, até alcançarmos os planos de Deus para as nossas bis vidas. wir die Pläne Gottes in unser Leben erreichen. Concluindo, Zusammenfassen. quero ler Hebreus 12, 2. Da möchte ich Hebräer 12,2 lesen. Tendo os olhos fixos em Jesus, autor e consumador da nossa fé, Ele, pela alegria que lhe foi proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Hinschauend auf Jesu, den Anfänger und Vollender des Glaubens, welcher der Schande nicht achtend, für die vor ihm liegende Freude das Kreuz erduldete und sich gesetzt hat zu Rechten des Thrones Gottes. Mantenha
Mantenha o seu foco em Jesus Cristo. So habe deinen Fokus weiterhin auf Jesus Christus. Ele é o autor e consumador da nossa fé. Er ist der Anfänger und Vollender unseres Glaubens. Jesus, ele é o fundamento. Er ist das Fundament. Ele é a base da nossa fé. Er ist diese Basis von unserem Glauben. Para encerrar o último versículo, Romanos 11:36. Zum Schluss dann Römer 11:36. 36. Porque dele e por ele e para ele são todas as coisas. Glória, pois, a ele eternamente. Amém. Denn von ihm und durch ihn und für ihn sind alle Dinge, ihm sei die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Ele nos tornou justos pela sua obra na cruz. Er hat uns gerecht gemacht durch sein Werk am Kreuz. E pela fé vivemos na total dependência da sua fidelidade e misericórdia. Durch unser Glauben leben wir total abhängig von Gott und durch seine Treue, die er zu uns hat. E eu encerro com o mesmo versículo que nós iniciamos. Und so komme ich zum Schluss mit demselben Bibelvers, wie wir angefangen haben. O justo viverá pela fé. Der Gerechte wird durch den Glauben leben. Vamos fechar nossos olhos que ele faz uma oração. Lass uns unsere Augen schließen, ich möchte beten. Obrigado, Senhor Deus, pela tua revelação. Danke, Herr, für deine Offenbarung. Obrigado, Deus, pela tua presença no nosso meio. Danke für deine Gegenwart in unserem Leben. Mesmo que a gente não consiga olhar ou sentir, Auch wenn wir nicht sehen können, auch wenn wir es nicht spüren können. o Senhor está libertando pessoas aqui hoje. Du befreist auch heute Menschen in unserem O Senhor está curando o nosso interior. Du heilst auch Menschen jetzt in unserer Mitte. Maldições estão sendo quebradas. Und Fluchungen werden zerbrochen. E o Senhor está trazendo salvação para a nossa casa. Du bringst Errettung für unser Haus. Jesus, tu és fiel. Jesus, du bist gerecht. Nós não somos fiéis, Du bist treu, Herr, und wir sind untreu. mas o Senhor sempre mantém a sua fidelidade. Aber du bleibst immer in deiner Treue. Então é baseado na sua fidelidade, Deus. Denn es ist aufgrund deiner Treue, Nós pedimos perdão bitten wir um Vergebung por todos os nossos erros, für alle unsere Fehler, por todos os nossos desejos für carnais, alle unsere fleischlichen Wünsche, de tentar viver uma vida sem Deus, dass wir versuchen wollen, ohne Gott zu leben. mas mesmo debaixo da sua graça, Und durch seine Gnade. o Senhor nos alcançou, Und dass du uns erreicht hast. apagou o nosso passado Und dass du unsere Vergangenheit erlöscht hast. e fez tudo novo na nossa vida. Und du hast alles neu gemacht in unser Leben. Senhor Deus, Herr Gott, obrigado pelas pessoas que o Senhor trouxe danke hoje, für die Menschen, die du heute hergebracht hast. porque eu tenho certeza que algo está acontecendo. Denn ich bin ganz sicher, dass irgendetwas passiert hier. Isso é pela tua Das misericórdia, ist durch deine Gnade. porque a sua fidelidade é grande. Deine Treue ist groß. É o Senhor que nos alimenta e nos sustenta. Du ernährst uns, du trägst uns. Não importa o tamanho da tribulação, Egal welche Art von Schwierigkeit, sempre o Senhor nos alimenta. du ernährst uns immer wieder. Por mais que a gente não tenha força para nos levantar de manhã, Auch für die Kraft, die wir morgens haben, aufzustehen. o Senhor pega na nossa mão e nos levanta. Du nimmst uns bei der Hand und richtest E uns auf. diz, meu filho, minha filha, Du sagst, mein Sohn, meine Tochter, vamos andar juntos, wollen wir zusammengehen. porque essa tribulação também é minha tribulação. Diese Trübsal, die du durchmachst, das ist auch meine Trübsal. Eu te sustento, Ich trage dich, eu te protejo ich beschütze dich. e eu mostro qual é o caminho certo. Und ich zeige dir den richtigen Weg. Obrigado, Senhor. Danke, Herr. Nos ensina a ter essa fé, Und lehre uns, Herr, diesen Glauben zu haben. a viver na total dependência do Senhor, Voll und gar von dir abhängig zu leben. porque na tua dependência é a melhor escolha. Denn in deiner Abhängigkeit, das ist die beste Wahl. Como um filho e uma filha, Wie ein Sohn, eine Tochter. queremos estar no seu colo, Senhor, Wir wollen in deinem Schoß sein. debaixo da tua proteção. Unter deinem Schutz. Obrigado, Deus. Danke, Gott. É que nós pedimos e oramos Bitten em nome de Jesus. im Namen Jesu. Amém. Amen. Amém. Danke, Ricardo. Obrigado.